que sur Rocha? Salope. Non, c'est pas moi, je suis pas là. Non, mais comment il me tue aussi vite, cet enculé. Vous l'avez vu. Peut-être. Oh. Je suis tombé dessus. J'ai pas mon drone pour moi. Oh, on est fausse, tu vois. C'est bonhomme. Ouais, bien sûr. Je suis mort, Astra, je suis mort. Astra, je suis dans votre dos, base-moi. Moi, je peux pas. Parce que je sais pas loin là. Comment il a pu... Comment Ouais, il est magique le mec. Hein. Ouais, il est dans la maison grise. Dans la maison grise. En face. En première vue. Non. Je pourrais 13 en fait. Oui, ce que j'allais dire. Tout ça parce que je voulais le cac. Eh ben. Je sens pas de le raise. Tout à l'heure j'ai raise et je me suis pris une balle magique. Mais non, mais il est parti en contrebas. Il est dans la maison grise. T'as pas Confirme. un petit piout là? Il est en Ah. bas, dans les escaliers. T'as pas un petit piout à me mettre? Regarde Ça si je suis arrive. pas. D'accord. Regarde si je suis pas miné. Hein. Comme c'était le snipe. 10 secondes. Oui, Ouais. dans la maison, à l'intérieur. Baisse-toi sans. Oui. Il est en haut. Ici. Il a bougé. Il est à l'intérieur à nouveau. Prends les escaliers, bonne. Touché.